Helo, pnawn da. Croeso'r gegin yma i'r dydd. Gan bod ni ddydd Gwener, o'n i'n meddwl coginio cyrri ar gyfer y penwythnos. Cyrri syml bach yn wahanol yn y dull tai, a fyddai'n defnyddio pysgod. So'r cynhwysion sy'n angen yw winwns, garlleg, sinsir a chili, os chi moyn. Wedyn ni past y tai cyrri hyn, llaeth cnau coco, unrhyw fath o lysiau chi moyn, mae ffa dy fi fan hyn, neu pys, a wrth gwrs y pysgod. O'n i'n mynd i ddechrau'r broses trwy ffrio'r winwns, a fi wedi gwneud hyn o flaen llaw. So jyst un winwnsig wedi dorri'n fan, a wedi ffrio mewn chydig bach o olew am ryw 2 i 4 munud, tan bod nhw wedi dechrau meddalu, coginio a dechrau browno. Mae lot o flas dyn ni yna. Ac at hwnna nawr, ni'n mynd i ychwanegu y garlleg, y sinsir a'r chili. Felly, jyst cymysgu hwnna at y winwns. Mae ond eisiau coginio rein am ryw funud. A gefn ni mlaen at past curry gwyrdd yw hwn. A byddai fi'n ychwanegu 1 llwy fwrdd. Nawr, os nad oes gyda chi past hyn, ydych chi ddefnyddio past curry cyffredin os ydych chi. Neu ydych chi'n gwneud past eich hunan os ydych chi'r cynhwysion, ond sy'n mlaen chi ddibynnu ar y cynhwysion yn union. Ydych chi'n rhoi garlleg, sinsir, chili, cumin, coriander, lemonwerth os ydych chi, a chydig bach o olew. Mae hwnna'n ddigon, a fi'n barod nawr i ychwanegu'r llaeth cnau coco. So, 1 tin o hwn sy'n eisiau. A dyna'n saws ni'n syml iawn. Nawr, os nad oes tin o hwn, gallech chi ddefnyddio iogwrt naturiol a bach o stoc. Ni'n jyst moyn dod â hwnna lan i'r berw nawr. So ewn ni mlaen at cynhwysion y llysiau nawr. Fel o'n gweud, sy'n rhaid defnyddio'r llysiau fi'n defnyddio. Fi'n defnyddio pupur coch, a falle yna rhoi pys gwyrdd. Allech chi defnyddio gorgwnthen, madarch, unrhyw fath o bys, unrhyw beth sy'n gyda chi ar gwir y gwir. So mae rheina nawr yn mynd mewn fel maen nhw. Eitha chunky, sa'n mynd i dorri nhw'r i fan. So mae'r saws wedi dod lan i'r berw. A wedyn ni mae 'da fi sugar snap peas yw'r rhain. So fi'n mynd i roi 100 gram o rheina mewn. Allech chi roi rhain mewn yn gyfan hefyd. Ni'n troi hwnna. Ac wedyn ni'n barod ar gyfer y pysgod. Felly 500 gram o bysgod. Unrhyw fath o bysgod. Mae 'da fi gymysgedd fan hyn o eog, penfras, bach o hadog wedi fygu. Allech chi roi bwyd môr hefyd, allech chi roi cregyn gleision, cocos, gorgym ychiad. Fi'n mynd i droi hwnna ar gwres bach yn is nawr. A na gyd sy'n eisiau gwneud yw potio pysgod yn y saws. Mae eisiau rhyw 8 munud falle iddo fe goginio. So rhaid ni glawr ar ei benne a dewn ni nôl at y fe 5 munud. Mae'r pysgod yn barod wedi goginio. Felly ni'n barod nawr i sesno popeth. A mae 'da fi lime cyfan fan hyn. A fi'n mynd i ychwanegu'r crôn a'r sydd. Os nag oes lime 'da chi, defnyddiwch lemon, neu defnyddiwch sydd lemon falle mewn potel, be bynnag sydd gyda chi, neu hyd yn oed vinegar. A wedyn ni'n mynd i ddefnyddio sydd y lime. Just i orffen wi wedi bod mas yn ôl chydig bach o garlleg gwyllt. Mae fe'n bob man ar hyn o bryd. Nawr fel arfer fyddech chi'n defnyddio coriander fresh, ond o'n i'n meddwl, wel pam lai, mae hwn i gyd ar digon o fe ar gael am ddim. Just y dail ni'n defnyddio, a ni'n just mynd i dorri rheina yn stribedi weddol denau. A just ychwanegu rheina reit ar y diwedd. Cymysgu hwnna ni. A nawr ni'n barod i weini.
Dyna ni, joiwch y penwythnos a cadwch yn saff.